Today we will talk in the Thai and English. So let me introduce everyone in Thai first. ก็วันนี้ก็จะเป็นเซสชันของ AMA High Section with Ryan Lu ครับของ Hicool ก็เดี๋ยว agenda ของวันนี้คือเดี๋ยวผมจะพูด5นาทีว่าตัว Hicool เนี่ยการแข่งขันเป็นยังไงแล้วก็จะมี FAQ ของ Ryan ก็คือพูด10นาทีแล้วก็จะหา list question and answer ให้กับทุกคนนะครับที่อยู่ในที่นี้ครับงั้นผมเริ่มกันเลยดีกว่าก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มของ Hicool ครับ Hicool ก็จะเป็นการแข่งขันที่พาสตาร์ทอัพไทยไปที่เมืองจีนนะครับจริงๆแล้วก็จะเป็นการแข่งขัน global เพื่อที่ว่าเราจะค้นหาสตาร์ทอัพที่จะไปเซตอัพคอมพานีอยู่ที่ประเทศจีนหรือที่เป่ยจิงครับซึ่งการแข่งขันนี้จะเป็นการแข่งขันที่เปิดโอกาสให้สตาร์ทอัพเนี่ยตั้งบริษัทแล้วก็เปิดบริษัทที่ประเทศจีนโดยเฉพาะที่เป่ยจิง government ที่จะเป็นคนซัพพอร์ตนะตรงนี้ซึ่งการแข่งขันเนี่ยมีรางวัลมากมายตั้งแต่ 300K US ดอลลาร์150K US ดอลลาร์ 75K US ดอลลาร์และ 30K US ดอลลาร์ครับโดยมีมากกว่า100รางวัลซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสให้สำหรับคนที่สนใจที่จะอยากจะไปเปิดตลาดจีนเป็นปกติแล้วเนี่ยการเปิดตลาดจีนเนี่ยมันค่อนข้างยากมากเพราะว่าคุณจะต้องดำเนินการทุกอย่างทั้งหมดแต่การแข่งขันเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ซัพพอร์ตโดยรัฐบาลจีนซัพพอร์ตโดยรัฐบาลทางปักกิ่งซึ่งเขาต้องการที่ว่าส่งเสริมสตาร์ทอัพให้เข้ามาตั้งบริษัทที่ประเทศจีนและขยายบริษัทในที่ประเทศจีนซึ่งถ้ามูดรู้จากรางวัลเนี่ยรางวัลก็จะมากมายครับซึ่งรางวัลก็จะแบ่งมาเป็นรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น global หรือว่าเป็นinternational company กับ local company overseas company แล้วก็local company ซึ่งหมายความว่าคือเขาจะแบ่งการแข่งขันระหว่างคนที่เป็นคนจีนกับคนที่เป็นคนนานาชาตินะครับซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะแบ่งเหมือนกันเป็นอัตราส่วน5-2ครับตัวรางวัลเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะแค่เงินก็จะเป็นถ้าสมมติว่าคุณสามารถเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศหรือรอบไฟนอลได้เนี่ยเขาจะมีบริการที่จะให้คุณเปิดบริษัทที่ประเทศจีนกับทางรัฐบาลปักกิ่งแล้วก็จะมี medical service ให้มี children education ให้มี immigration ให้มี social insurance ให้ก็คือเหมือนเป็น ready ทุกอย่างในการที่ว่าเป็น package ที่ทำให้บริษัทคุณเนี่ยสามารถมา expand ที่จีนได้แต่อันนี้เป็นรางวัลสำหรับ winners หรือคนที่สำหรับเข้าในตัว final round ครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น7 track ก็จะมี AI VR FinTech Medicine Healthcare New Generation Information Technology High End Equipment track 5 ก็จะเป็น New Energies New Material track 6 ก็จะเป็น Cultural Creativity track 7 ก็จะเป็นตัว Agri-Tech Food Tech ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ cover สำหรับสตาร์ทอัพทุกสตาร์ทอัพที่ทำอยู่นั้นเป็นในปัจจุบันนะครับก็จะจริงๆแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะลงที่ track ไหนในการแข่งขันการแข่งขันเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็น5 รอบจริงๆแล้วมันเป็น3 รอบก็คือรอบแรกรอบ2และรอบสุดท้ายซึ่งในระหว่างการก็จะมีการตรวจสอบเอกสารแล้วก็การประเมินทางออนไลน์ซึ่งเรามาเริ่มจากอันแรกคือออนไลน์ assessment ซึ่งการออนไลน์ assessment คือการประเมินออนไลน์คือหลังจากที่คุณสมัครแล้วภายในเดือนนี้ครับการปิดรับสมัครอยู่วันที่25เมษายนแต่เราสามารถผ่อนผันได้ถึง30เมษายนถ้าคุณต้องการสมัครซึ่งตรงเนี้ยพอสำหรับสมัครเสร็จแล้วเนี่ยตอนเดือนหน้าหรือเดือนพฤษภาคมเราจะมีการประเมินออนไลน์ assessment ของทาง Hicool พอถ้าออนไลน์ประเมินเรียบร้อยแล้วคุณก็จะมาเข้าสู่ในการแข่งขันของprimary round ก็จะเป็นการแข่งขันรอบแรกระหว่างถึงจูนถึงตุลาต่อมาก็จะเป็นถ้าว่าคุณผ่านในการแข่งขัน primary round เนี่ยก็คือเป็นงานแข่งขันที่ว่าตรวจสอบเอกสารแล้วก็เขาจะต้องทำงานคัดเลือกเดี๋ยวผมจะ present ตัว primary round อีกสไลด์หนึ่งครับซึ่งต่อมาเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะพูดรวมก่อนถ้าเมื่อผ่านตัวการแข่งขันรอบแรกเนี่ยเขาก็จะทำการตรวจเอกสารอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าคุณมี qualify ไหมในเรื่องของตัวการตั้งบริษัทในประเทศจีนเสร็จแล้วก็จะผ่านมาที่ออกัสก็คือ semi final stage ก็คือเป็นการแข่งขันรอบที่2ก็จะมีการ present เช่นเดียวกันและถ้าสมมติว่าคุณผ่านการแข่งขันรอบที่2เนี่ย
ก็จะมาเข้าสู่ Final Stage ก็เป็นระหว่างออกัสถึง September ก็เป็นการแข่งขันรอบสุดท้ายครับการแข่งขันรอบแรกก็จะเป็นการแข่งขันรอบแรกเนี่ย preliminary round เนี่ยก็จะตั้งแต่จูนถึงจุลายก็จะมีการออนไลน์โรดโชว์ก็คือเป็นการ pitch deck 7 นาทีแล้วก็ทำการ QA เป็นการตอบคำถามใน3 นาทีถ้ามุดผ่านการแข่งขันรอบแรกแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจเอกสารตรวจคุณสมบัติของสตาร์ทอัพและผู้สมัครเสร็จแล้วก็จะมาเข้าสู่ในรอบของ semi final round ครับการแข่งขันรอบที่2ก็จะอยู่ที่ออกัสก็จะเป็นออนไลน์โรดโชว์เช่นเดียวกัน10 นาทีถึง10 นาทีแล้วก็จะมี question and answer ก็คือการถามตอบเนี่ย5 นาทีและถ้าสมมุติว่าผ่านรอบตัว final round เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็น final stage ที่ทุกคนอยากจะเข้ามาถึงกันก็คือเขาจะให้ทางสตาร์ทอัพเนี่ยบินมาที่เป่ยจิงเพื่อทำการพรีเซนต์แล้วทางตัวเป่ยจิงเนี่ยหรือทางไฮคูเนี่ยก็จะ provide ตัววีซ่าให้แล้วก็จะมีการให้ทำพรีเซนต์10 นาทีแล้วก็มีการทำให้ถามตอบ5 นาทีเป็นโรดโชว์ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้พบกับเมนเทอร์หรือว่าพบกับอินเวสเตอร์มากมายที่ประเทศจีนครับเป็นสเต็ปในการที่ว่าผมว่าเป็นว่าโกของแต่ละสตาร์ทอัพทุกคนที่ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะ100สตาร์ทอัพของ overseas หรือ international startup เนี่ย100ที่จะเข้าถึง final stage เขาต้องการ100สตาร์ทอัพซึ่งมันมีค่อนข้างมี percentage หรือว่าเป็นสัดส่วนที่มากพอสมควรสำหรับสตาร์ทอัพไทยในการเข้าไปถึง final round แล้วตรงนี้ก็คือเป็นจุดมุ่งหมายของแต่ละสตาร์ทอัพทุกคนที่อยากจะเข้ามาถึงตรงนี้เพื่อที่มาเข้ามาในประเทศจีนด้วย provide ตัววีซ่าด้วยแล้วก็ทางไฮคูก็จะมาช่วยในเรื่องการ set up company แต่ในการได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลเนี่ยก็จะเป็นแต่ละประสิทธิภาพของแต่ละสตาร์ทอัพหรือเป็นผลลัพธ์ของสตาร์ทอัพของแต่ละคนครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลจะมีออนไลน์ due diligence เฉพาะคนที่ได้รับรางวัลก็คือเขาจะให้มา register company ที่เปิดจริงบังคับครับอันนี้ก็จะเป็นตัวต่อมาก็จะเป็น FAQ ของทาง Ryan can you talk about FAQ a little bit? I have some slides that you can talk about. Yeah, sure. Hi everyone. Thanks to join, and the next few pages is about some background of the Hicool competition, and the Beijing is the capital of China, so the Beijing definitely have lots of resources, even from government or from the business side, and also from the last year data. You can see Beijing actually is the top startup, it's kind of number 3 of the global startup ecosystem, which means the Beijing had 93 unicorns just in Beijing, and also the investment of the Beijing unicorns also very high. So seems like the Beijing is really good city to join this innovation competition. Okay. So I mean, for Hicool, also this year already will be the 3rd times of the competition. From last 2 years, we can see some really good startups which already start their business in Beijing. And some winners, actually, they have really good future and really good business in Beijing and even in China. So through the Hicool competition, besides of those prizes from Hicool, you can start your business here, and you can have some political the supports, and also from some marketing resources and free offices, and also some human resources from whole China. And the other thing is you will have really good knowledge about Chinese markets, like how it looks like, how the big the market of the whole China. And the Beijing position is really important, and you can see the Beijing is as a really great
platform, you can see the whole vision of the Chinese market. So the Hicool also held by the Beijing government. So the whole government will support this competition. Even for the final session, and the Beijing government will give you the invitation letter this year. So the invitation letter will help you to proceed to your visa. So you can just take the invitation letter to the embassy, Chinese embassy. So you will have your visa very fast. So it's kind of like the green path. So that'll be easy for you to join this competition. Even like, unfortunately, you couldn't make it into the final session. You can see there are also many prizes during the whole competition. And all the prizes will give you back cash. So which means like you can see the total prizes of this year's is 11 million US dollars. Even like for they have different prices, but still some cash is also good to you to like extend your business or just start your business. So for Hicool, actually not just for startups, also for some entrepreneurs, if you have some great ideas or some really good business thinking, then you can apply by yourself. So which is really good. And if you already have a team and you haven't registered a company, you also can just apply with your team member. So it's kind of really open for everyone. Besides that, and you also, after you join the Hicool competition, you can reach out really top level of investors and maybe investment organizations, and also some the Chinese government or political organizations, or some of the other marketing resources, even some big companies in China. Then you have the chances to talk to them during this competition. So it's more like an open platform, include lots of resources from China, especially from Beijing. So there will be really good opportunity to you to join this competition. Okay, thank you, Mo. Yep. Okay, I have the next question. How likely is it for the overseas startup to win? Yep. Can you talk about this? Yes, and the Hicool actually really focus on more overseas startups. So you can see the proportion from overseas group and the local group. So like if you all the startups actually from Thai ecosystem, you will be joining in the overseas group, which means you have really high possibility to win prizes. So for those local group, which means they already have office in Beijing or register a company in China, so they only can join the local group. So for all the overseas startups, then better just have the high chance to win the prize. Yes. Thank you. Next, what is the maker and the growth stage? Yeah, can you explain this one? Yeah, sure. The Hicool system, they separate all the applicants to maker group and growth group. So the maker group, you can just the boundary of these two groups is, do you have an office in China or not? So basically, if you don't have any office in China, you will be joining the maker group, and you already have office, especially for a new office or a new company in Beijing. So you will be joining the growth stage. So these won't be a very tough questions to all overseas startups. Most of them actually don't have the office. So you will join the maker group, maker stage. I see. So that means that all of the Thai startup, it should be the maker group. I have one question for the maker group and won the prize. So the maker group won the prize is that they have to set up the company, right? At the final round, or they should get the prize and set up the companies.
The differences between these two stages, actually, they were just separate for the investment judges. And for the final session, these two stages will combine together to one price. So for this one, the only thing will affect the prices is about like the last page shows. Are you an overseas or local group? I see. Okay, we go to the next question. What are the criteria for startup assessment and rating? Yeah. So for now, like the Hicool system, every year, for these 3 years, they didn't publish the very clear standard out. The reason is every year they actually looking for some new technologies and some creative solutions, which is kind of no boundaries. And also for these periods, like these months, they still recruiting, like inviting some judges to join them. Then later of like maybe after 2 months, they will have very clearly like the rating system. So for now, they only will give you like, you need to think about your technical level. Is it very high technical related? Or if you have really creative solutions, or you have something like you kind of like, you can beat the others, you are the unique. So that will be the really important. Okay, good. So next, when will the award prize be paid after the winning the competition? Yep. For the different prizes, actually, they will have different requirements. For the like the semi competition, all the prizes, most of them will be cash. So they will just after the final competition, they will just give to your company account. So then how are you gonna like give to your team member? So it depends on you. And for the final 3 prizes, they do have some requirements. Like you need to open an office in Beijing, and you need to register the company in Beijing. Then they will give you more kind of like support, including cash, or kind of help your family to have the visa, Chinese visa, and help you to have the medical insurance, and help you to contact with like the children education, or you have some of the other supports. Then they will start to give you those prices. I have the question for the Thai startup. Actually, I heard a lot of questions that come from them, that if they don't participate for the Hicool, how is it difficult to set up the company in China? Yeah. So the Hicool office, actually, they have a whole team to support all of these services, which means if you want to register a company, you will come into China, the first thing that will be your visa. So Hicool, definitely the first step will help you to get a visa very easily, because they will give you invitation letter. And the second is when you register in office in Beijing, then you need to deal with kind of like I think it's 60 permits, because it relates to the tax and also bank, and also like the registration system, and also the tax like system, and also relate to like where your office is gonna be. So you need to find a place to start your business, and also about how you're gonna find your team and how you're gonna solve their medical issues and the other things. So the Hicool will give you like one stand service for you. So you only need to deal with Hicool team, then everything will be solved. And also one plus is, and for the founders and your main team members, if you also want them to come to China as well, the Hicool team also gonna support that. Yes. I see. And for the fatherlands,
office in the Beijing as well, right? So if the Thai startup have some problem, so can contact us, right? Yes. Oh, one more thing I forgot to mention. Hicool team also will give you free office. It depends on how many people you will be here. They have actually a building of like you can say it's a shared working space. So it'll be kind of rent free. So you can just come and take the seat or the room. Oh, that is really nice. That is really nice package actually. If win the competition or go to final round. Yep. Yes, sure. And the last question, I think, what are other benefits actually? I want to know. Yeah. Oh, yeah. So the cash prize, let me check. Yes, and you know this competition is kind of held by government, so government will be easily to relate to any resources actually, because the background is really powerful, or you can say very strong. So after you win the prizes, actually you can just ask the Hicool team is like, oh, can I talk to this investment company, or can you help me to build the connection to some like big companies or some unicorns, Chinese unicorns. So they definitely really happy, would like to help you to do that. So if you want to start, not just start a business, or if you want to build a connection to some Chinese companies, then also here will be a really good chance. I see. Okay, so it's done for the FAQ. We have the around 5 minutes to 10 minutes for the Q&A, and we end the session. So for the participant, คุณจะบริษัท Waymakers and have the safe, right, and Chorus, anyone have the question, and for the Waymaker, I already talked with Ryan with your problem. So Ryan, you suggest him to register with the email, right? The new email, right? For modify the new email in the application. Yes, true. The Waymaker actually we already auto-filled your application through our website to the Hicool system. So most of the question actually already achieved the requirements from Hicool. So the easy way is like you better just change another email. So because we already done some works for you, so that'll be easily. You just use a new email to verify on the Hicool system. ก็คือสรุปของคุณนะก็คือเดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งก็คือเขาฟิลให้หมดแล้วครับก็ใช้ตัวอีเมลตัวนั้นนะครับในการล็อกอินแล้วก็ตอน modify ตัวอีเมลก็เอาอีกอีเมลหนึ่งที่ไม่ได้สมัครครับนั่นนะหรือว่าใช้อีเมลของคนอื่นก็ได้ที่เป็นคนอยู่ในทีมครับที่ไม่ใช่อีเมลนั้นก็น่าจะโอเคแล้วครับโอเคครับแปลว่าเหมือนแบบอันนี้คือไม่ได้ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเหลือแค่รอใช่ครับก็ modify ตัวอีเมลตรงนั้นนะครับใช้อีเมลอันอื่นที่ไม่ได้ register แล้วครับโอเคแต่อีเมลคือต้อง modify อีกทีด้วยถูกไหมครับใช่ครับต้อง modify ไอ้ที่อีเมลกับพาสเวิร์ดที่ทางคุณไรอันให้ครับแต่ต้อง modify อันนั้นให้เข้ากับของทางคุณน้าครับก็เลือกอีเมลที่ยังไม่ได้ถูกเข้าไป register ใน Hicool ครับเข้าใจแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าเหลือแค่อีเมลอย่างเดียวก็คือเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับใช่ครับใช่ครับโอเคส่วนช่องว่างๆที่ว่าก็คือไม่มีอะไรถูกไหมครับใช่ครับใช่ครับโอเคได้ครับแล้วอย่างนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงคือในช่องว่างๆมันยังไม่ได้ระบุชื่อทีมร่วมด้วยแปลว่าสมมติถ้ามันผ่านปุ๊บสมมติผ่านรอบแรกเสร็จปุ๊บเราค่อยไปเพิ่มชื่อทีมทีหลังได้ถูกไหมครับRyan he asked you that they are the field blank that is a team members, so should they write it down right now or wait for the first round to write it down for information? Yeah, this detail actually should mention to the Waymaker, like on the last page, there is you can participate as an individual or with your team. So the difference here is if you can step into the final session, and the Hicool office only will provide visas to
the people already registered on this application form. So if the founder of Waymaker also want his team member come to Beijing to join the final like competition, so he should involve with his team members. โอเค โอเคครับ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันโอเคงั้นก็ใส่ดีกว่าครับจะได้ถ้าเขาเราจะได้ไม่มีปัญหา หมายว่าแปลว่าควรใส่เลยเหรอครับหรือเปล่าควรใส่ไปเลยดีกว่าครับRyan I remember that team member is limit only 3 right or they can 3 is they can put more than 3 and they can select less than 3 less than and equal 3 or less than 3 I think it's less and equal 3 ก็คือลิมิต3 คนครับ Yeah, the system actually will give a notification if when you add your team member. So the system is will give you some hints. โอเคครับแปลว่าสรุปก็คือแนะนำให้สมัครไปเลยถูกไหมครับเฉพาะทีมแต่เรื่องอื่นไม่เป็นไรใช่ครับใส่ชื่อไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ impact ตอนที่ทางมูเขาจะออกวีซ่าให้นะมูเข้ารอบสุดท้ายครับกรณีถ้าเข้าถูกไหมโอเคแล้วพอดีมันมีช่องอื่นที่ว่างด้วยถ้าสมมติว่าเราเข้าไปปรับอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะต้องเติมข้ออื่นด้วยป่ะครับพอดีเมื่อวานลองเข้าไปเล่นดูRyan I think he tried to modify the answers in the form that you already put the answers for him so and some answers that when they pick and have some another answer to pop up should he modify the answers or he can modify the answer in the Hicool form yes definitely because like the Hicool system will have some different requirements and it's different of the questions from our website so they definitely can polishing their answers in the Hicool I see ก็คือคุณน้าสามารถ polishing หรือว่าสามารถปรับปรุงแก้ไขข้อมูลสำหรับในใบสมัครใน system ของ Hicool ได้เลยครับแต่ถ้ารู้ว่ามีอะไรที่แบบเพิ่มขึ้นมาก็ใส่เพิ่มครับพอดีมันจะมีข้อบังคับกรอกเนี่ยครับแล้วเหมือนถ้าตอนแรกมันเว้นว่างได้แต่ว่าพอถ้าเราต้องไปเพิ่ม team member มันจะบังคับว่าเราต้องกรอกครับอันนี้มันเป็น Hicool system แล้วครับก็คือตอนนี้คือสามารถระหว่างการถ้ามูเขายังไม่ได้เป็นassessment ในรอบแรกก็คือตอนนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้โดยทันทีก็เป็น account ของทางคุณน้าแล้วครับโอเคครับ Oh Mo I remember Waymaker they want to join 2 fields so on the page 2 they can just add 1 more field if they want so it won't affect them but there will be kind of more chances if they want อันนี้คุณนาเข้าใจไหมครับก็คือที่อยากจะสมัครตัว real estate ก็คือสามารถ add ตัว section field ในฟอร์มที่2ได้ครับตอนนี้ให้กรอกใหม่เพิ่มอีกอันได้นะครับหรือว่ายังไงนะพอดีฟังแล้วยังงงนิดหน่อยRyanเดี๋ยวงั้นถามคุณน้าก่อนว่าคุณน้าอยากตัว interior design นี่อยากจะสมัครเป็นอีกใบหนึ่งหรือว่าอยากจะเข้ามาอยู่ใน Waymaker ครับเท่าที่คุยกันน่าจะอยู่ใน Waymaker มากกว่าครับเพราะว่าไม่ได้มีบริษัทอื่น ให้กรอกโอเคงั้นที่ Ryan บอกก็คือในตัว Hicool application ครับในตัว section ที่2ครับมันสามารถเพิ่ม section ได้คือเพิ่ม section ของตัวตัว interior design ครับมันสามารถสมัครลงแข่งขันได้หลาย section นะครับตรงไหนนะครับ Ryan can you show him or later or something maybe you can send the information that how he can edit the section in the email okay yeah okay เดี๋ยวให้ครั้งเขาส่งอีเมลไปให้แล้วกันครับไกด์ไลน์ว่าจะสมัครso let me translate for Ryan a second that he want to make a interior design in the Waymakers
So Mhm. so he will not send another application actually. So he would like to add another section. So you can send Yeah. the email to him. Yeah, I think that would be better to him to add another section, and there's one line under the section with a red star on it. So basically the Hicool team will thinking the red star line will be their main field, but they can just plus one. Yeah. โอเคของคุณเซฟกับคุณคอริสมีคำถามอะไรไหมครับ ของผมไม่มีครับ ครับ คุณเซฟถามไม่มีใช่ไหมครับโอเคครับของคุณคอริสมีคำถามอะไรไหมครับโอเคคุณน้าครับคุณน้ามีคำถามอะไรอีกไหมครับโอเคแค่น่าจะกำลังหาปุ่มอยู่กับถามนิดนึงว่าถ้าอันที่มันไม่ดอกจันอ่ะเราไม่ได้กรอกไม่เป็นไรใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นรูปเขาไม่ได้บังคับให้อัปโหลดรูปอย่างเงี้ยครับถ้าไม่ได้ดอกจันหรือ mandatory ไม่ได้บังคับใช่ไหมครับก็Brian if he found that it's not mandatory so just leave it blank it's okay right hello Ryan hello maybe his VPN เดี๋ยวอันนี้ผมตอบให้ดีกว่าครับผมว่าถ้ามือว่า system มันไม่ได้ require หรือว่ามันไม่ได้แบบบังคับให้ต่อครับก็ใส่ blank ไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้ามือว่ามันควรจะต้องแบบแต่ถ้ามือว่ามีอะไรเปลี่ยนไปเนี่ยผมจะส่งอีเมลหรือว่า contact directly ไปให้ครับโอเคได้ครับแล้วตัวที่บอก expect sharehold ratio เนี่ยมันต้องซีเรียสกรอกไหมหรือว่ามันแค่กรอกไว้คร่าวๆที่คิดไว้ไอเดียเฉยก็พอตัวไหนนะครับขออีกรอบนึงจะเป็นข้อสุดท้ายเลยครับมันจะเขียนว่าพอมันเป็นกรอกเป็นทีมใช่ไหมมันจะมีเขียนว่า expect shareholding ratio at the company regis in Beijing นะครับอันนี้เดี๋ยวให้ไรอันตอบดีกว่าครับเดี๋ยวผมโน้ตคำถามไว้เดี๋ยวผมบอกกับไรอันตรงๆให้ครับวันไรอันจะหลุดไปแล้วอันนี้ก็อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับโอเคได้ไม่เป็นไรครับได้โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วงั้นก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาในตัว AMA section ครับก็พยายามจะเซฟไทม์ให้สำหรับทุกคน30 นาทีก็ขอบคุณมากครับถ้ามัวสนใจก็ถามผมได้แล้วก็ติดต่อผมมาได้ครับงั้นขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ